Pule fa malo, lo to fi ole toto male fue. Ole le ole tu malo, fa fe taimo awala ngalue. O so le fa tawa a fai mo so yesi a mama mo so so tole ale o toto ia oda. Wait mo fa malo, lo to fi ole toto male fue. Ole le ole tu malo, fa fe taimo awala ngalue. O so le fa tawa a fai mo so yesi a so tole ale o toto ia la fama. Elilo mai Beyoncé, fai no tale le Yolanda. Eu sou e tai o pomale amo. E assim ai me fama. Foi me fama lo tama tu ole la ele ma mango mali ele la ma awai le imala malama. Down no to you time. Hold up. Hold up.
fatalo fantu o folo fa fatalo fantu pa ia mar malu ia me se fo o so tanto wa tru pele o Samoa ele ni vai ngola fia fina ua se fulu mo 2 minutos te nei tu lai lima fai mai ia pese le sunga vani toloa me ala ngi le ulo mai Beyonce io le fai ngaka ngi soifua e usu le kaya po io male ako male amo nganu le fa mai ole alu mo manga ia e waku fa kala ko inga ma ko kuwa anga ka u ko ma manga fa mai good morning plantation was outcome io ai nga manga mo la so ako ko ku lu fa mai good afternoon plantation o ko alu kam talo fa sa mo enjoy la tunu pele le lo tole nga ma fa mo ma lo le ona sai ma lo le tawa dai ma lo fa to o mai o le vai ngole fiafi e wala ngale o fa solo ina malu le po ngi sa ya man to ya o te ronde ia ai o tele o mai lo ai le vai ngale te omi mai ai pe fa pe le o New Zealand America Australia ia ma so tato o tunu o Samoa ma so la va se tafa o le la lo langi asia tam tanto proclame o le tauta ia io e tau ko ia ma lo le fa to ma lo le ona sai ma lo fa yo le faiva o fea lava foi sa no pia ia ile ne yaso fa no manu o fea foi sa tautua faiva ss o le ne yaso e pe upu e faiva ss lo pepe fa malo atu o sia tamari tanto proclame le ni vanga o le afiafi ia afa pe o le taiao ya auto America inicio state America good morning fa talo fatu ia afa pe o le uli ya mato Australia ia good afternoon ia fa pe foi la o manu le afia me se foi fai nga lo tu pe ona masinia ia tatou sa mo lo tatou atu o le tofi ia malo afua ai la o maua manatu ia ole a sunu i fa ala vale pe o le tala le ma vai nga nai pulo tu o pa ia mo sa le avea e le to ia utalina se fa mtalanga ia i to avea la foi lo talima tu lo pa ia yo lo tamata ia ai le teritonunga manatu ia ole o mana papai u fanu inicio proclame ma to o nanga le Blue TV ia ma se vole tau sala ya be fa to ama ala na proclame me ngata le se tasi o uso fa sala lau ia le sunga ya Lorenzo Kaisara ia ele to tau fa fruina le paina ele to tau sulaina fo le tonga me tu sai ole au nanga tasi fo ini ano le atunu fia fo ia wa akili ma talu pe le sunga pe o le tala i te seu to mali e tu sai o proclame fai pe male tau tu le nanga ala Blue TV mo o i au kilani New Zealand nga tai lea o le kelope ia mana tu fo i ele ma fai ona o alo tuangalu e afe lava la ufa malo mala ufa talofa pai sin no nga luenga le tua pai le yo le tala le lei fe o yo le tala le lei wa tapu vai tasi ia i malu ia o le langi e me se fo ia o le siva tau fa ia i le nei fonga ele malo le fa to malo te talo malo ana popongi malo tu le vai i le tua au ase manuia o tama fa na o Samoa i so lava stafa ia tu ase na sina o so tato watunu po fe lava o kelo pelo e maua mai ai o fe mata fanu o si fanua ia o tu mata fa te telo le lalo langi o e maua mai ai o le tamale tina matua tu ase na sina ia o matua ia le tu tama yo le toe urutaia ia ai wasili anga ia mamalu mapa ia e maiso la tau tapu inga e pole fala ia maula le ula au wa ia fela sa inga ia matulanga foi o le fata lolo inga ia a le tunu uso le setafa fata lo fa mo folo fatu asiata ia o nga afe ai rola ia le fata lo fa wo ma pa anga mai le tanto programe ia o le tauta ia hilonga o penga ta failangi ia me se foi o tanto YouTube channel wa mai al tanto programe ona tanto o le lungo le YouTube petele ai foi ia e toi mo ma toi va no el tanto programe le dai o to umalama wo pa anga mai fa mole like love and share afa pe fo itele I like ina pe tele I io inga pasa mo manga ya io inga ai ile lango io inga e lang mo io ngaru kanga o mine le failonga pe se failo pe se lima matua lang mo ia lo winga o io ina o le avea o ma wo ya manga ya ngakala io io ina le avea o mia le love wa io ina o le alo faila o proclame
Ioi, ai o mina la kamale he pe foringa mai mu a ko ronga udu. Alonga winga. E oso mangoko le la o ku mau pe lo le fia ya kai. Ya ai malo le fa to malo le ona sai. Malo le fo ile tau anta ya to. Perry Muripola me to ma tanga tua i tai ma masipa. Ya ngata fo ile ia o le tofine ya tali le ma futa mai I fe fo Great Britain. Iyo. Ai awal pia le ngolo le awala ni man rewa. Fa tola fa talo fa ya ile to fine antali me se fo le Thanksgiving creations. Iyo. Ko ke ai mai fo verso fo wo sa fa me so a ro a fo. Ya. Ole onanga me te tua le. Le fa nga loina tanto sa Maria ngalei. Ya seki work so lo to sila mai lu mo la por kalambi mal lungo tanto screen le te sila fo yai. Ai le ngata I leo le tautom le unanga le tātou pamu kesi. Pamu pensingi. Ia o le moto sa moi veitele. Ia afe ane iai. Iyo afe iai. Whai o lenga maka I lau show. Ai kukongi lava lau oe pensingi. O wene ngalo ia le lango lango sua fo ima le tātou vavalua. Ia ma le tātou au unanga fo o le Pacific 40. Iyo ma le tātou talofa voucher. Whionga le tamaitai pole. Po le whionga le wharetua. Ia falute lene ia le aso atao bankua awana ingalo lo swafa kusi mai swafa Samoa numero de telefoni send mai tono le tanto messenger le Blue TV ai alu lo swafa ile sei e ono manu malo wailo ai ngai Samoa se lauta la e uku fuai lauta vale le pamkesi al mota Samoa true story ya ioi upu moni lava la tala le fayatu a eleta tonu ia fa America la kus pa ia kofo mai ngeila ku mai lo ngoa e alu tono le tang tose ia pe tele manu malo ai ia ma mau sa ulima su ja lai fa lo fa tonga ia le tang to supermarket ia mauta Samoa ia fa fo tu nai ia wale pia va no e fo mar fama jo il tato fa torea ia ale fa ngaloina fo ia le titi sa Pacifica ma le unanga fo ia nga tai lea so uso alesio ma le fit family ia fa malulu aku ki oia faia wa sisi na mau kaule ofi ia upelawi ia ele oringi kai mi ia ka fia la fo ingai me ai mau ia au te lor vers fo la makai long ora ke kolengi ma lo la fo ile on sai e me se fo le tautua ia I lau songa me se fo ora tātou ai ngol fit family ia mani so tātou company langolango mai se le fangaloina fionga tamai tai pole o le tātou office nei Pacifica Business Hub e manukau te mai tai la le ia Laura ia maritato pulenga afe mai numero iva Shaki Street I manukau City Center afa pe fu ai kami ringa ia so wala isau kupe fa kau sau po kofi ia afe mai e ke mau ai le cappuccino o le mochaccino so sa yengi mi o le hot chocolate o le peanut wrap ia masola mas to inga coffee ilona tu langa man tangofi afe mai fa talo fa le fioga tamai tai pule ia ta yelo manaonga io le yelo se fale long ai ke sauti tal no ia tu langa o le fa tuna o le atina ino se business ia mala nuia o ar se inga malo ni sila sulu se mara tau mavtanga fa talo fa ila tau na fe ngai manga luenga se to finia lia tu ia imata ilinga io e malo la pe sa ka working kila ke ole enga makenga fa talo fa toi foi ia te to o mala me se VPM ministry la to mfona ma o moi fa ole o ma na vanga luenga fai mali lo sa so kilo aku li pokil tanto o tele o lo kilo aku mantua I mu mai lava leanga mai au kilani main motorways ia o re kaka longo anga sko ingo masfau o le matua ipisia o le tau vai to le tau fe o lolo le so mai I le tano le ngo sia kingi o le tau fe o lolo le so mai la le tano e ke pasi lo la le tano wa e mau mai ia mai oro la usaunga ngai I manuka mangry mone hanga ia e ke kifa mai lo I lalo I Mount Roscoe po Hillsborough maka fufusi mai lo ingal tanto motorway no inga na on fa ilo atu mo o tou le fe malanga I lungo le ala tele le taimi o le saula tou mai tai city fa sa o mai lava I le main motorway por motorway 1 numero tasi matua I pisi lava matumu le taimi le nei ia nisi na o tanto fatalofa ia Joana Misa
Ioi, malo a fua ila o mo malo foi lo sai. Le samo le li le a taua me se foi o te pranga sio malo ye tau le fa toa malo le mafuta mai to fina tau eu ya me se tau tonga Jeremia le mafuta mai LA. Ioi, lalo manual i pata. O ha mai le kau ya ke o kou Samoa. Malo la foi lo sai. Ioi, te lo tala te fa tu uma tatu tala noa. Le nga yenga au news update o le au mai. Mali ia. O ke koe ka ua ili tūlanga lena vevesi e la soa nafi. Io e whilinga foma i la tau lena puru nau le fio mai ni usila. E inga i ka kou news fau. E nga teilea. Se tala whanau noa mai i le au malanga tau apulenga mai mai la kungu o konga. E se fo i whanau noa le tala. Ka ke le fia manga o e kupu ia i la kou lenga vaonga ka. Ia mawhaleanga ina le whale fo i leo tupulanga tala vo le whakasai songi. Ia manisia tātou tala. E whanisia tātou tala. Maka ukia le melengo ai ngai runga Facebook. Share so le tangata. Ioi. Ua kaukara ikiki resi kamala ikiki resi ko inga makua. E se le mana ia. Ai manatu, tātou o se whaisin tātou tamai malolonga, whail tātou whaalawiloa, a foi mai. Ole a kako story nei tātou tala o tōtore nao le nei foi vai ngole aso. Au e kia resi. Tau tua ma le au nanga le maut tau sa mo service station nei tōna i matu. Ma tau te utuina lo ta vale, ma le tele o nisi o matu au nanga i se ese. Ai le ngata fo ile, ma tau te sea ke ina fo ila o ta vale. Siapa lah yang voice wow, mau lah ucapan. Apa itu yang baik pak ulusa? Awalnya telepon, matu siapa lah yang voice mau lah ucapan. Mulu no posilah dia, mua tapi lah ucapan lepas itu. Mua tapi lah telepon ni time itu ina lah ucapan. Malah banyak mulu. Mana tua fo e matua I fasa ina lo tau maftapa ai no fuanga fape Ota Samoa ore mota mo Samoa ma te fia e au na pe mo o Samoa maftaila fia mai. We'll see you again. God bless. Nila wana faila whaakau. Ili tupele na mai talo whaakau. Nila wana whaakau ma me te mga oi. Ili voucher. Tai fu se whanau nila sumayole. Talo whaakau ma wai whaakau mane ayo lia so. Ia no whaakau.
Ia, toi patalo fatu sa mo lau fasa so nei vai ngora fiafi. Io. O rotu tato maroronga. O koe manga o so ke live ku ro fali. Io mo misia la o couch fole ang fa kau i le salvation ami. Marolo sai marolo fa to to. A fa pe o le fato a mo sa utara por nga fofa kwa e to ai tau nu e ka for le pile free meritara. A sia tamar tato por kalambe o le tau tai ai. E ai lungo de tātou Blue TV, a whape fui kakele I wherengi, aru e like le kako page, mana tua, Blue SNPLU, e ke fiu oi whapopo I mara I, e se la, e ongo ave oi Blue Ocean. A whape o Blue TV, ngai aru le o mi le like, io e lima makua lang moanga, peno whai atu a e lima makua ia I longo winga wa ka wherengi. Ai o mia la la, longo ia ke aro whai la po kalama, io, ia pai rofo ia, au ke rofo ia, oi moto, uma. Fa malo mo follow fan tu ni so, to le ngor tātou program. Ai mana tua au le ia lu tātou malo longa, me se fo tātou fa pitoa, company langolang. E la malo la so le nei, e la malo mo to si sila mai ai, peitai. Ole asi ia la ku mua la, inga ka ko news update. E nei vaenga, maka ukia, ya le fui la ku fa mai o pe ia o opera. Io e la sa tau sila mai. Pe yo opera ai manatu. Ai o tele ia lu news update. Lango ke manga o introduce atu la umalo. Ia. E o nga fo ila le. Ele nga tau le asole nei o tatu special ma le don rate. Ma le tua fo ile ngo fa ku ke kalangoa ia ke uko la vatu le ngana sa moa se tasi o toe yutaia. Ia po se tasi fo tina ma tua asina sina. Sa kenge kala vo ya songa. Io sa pretty girl. She's still pretty, you know, la le. Ai wo manatu se mai mo fese ma kala I me ko kupu. Maka ukia fo ngai me tupu mai la lo. Io, ia ai me se fo yo nei New Zealand. O nga mai alea, fa wo we ma ori. Ia awa fo tu langa ile tasi va fitse fu. Ma le taimi na so ka fa ye ka ko we va ngai. Io, disi va nga. Ia ai o te fia lava. E fa ai lo altu o fa yo na ma fa tasi. Ia ma si o tina ma tu nei. Ia po o le fionga ia tu ua ma le ulua ia li. Ia fa pesa ola u kau langinga ma u kau I ike. Ia le fionga ia sau fata. Ia a fai u titala noa I le fionga o fenga. Ia leanga o le nofo a li I o le tupu. Ia a wafo ia pa ia o le ainga sa ngau I fale ai. Ia e me se fo I le fio le ngā toa I tele. Ioi, o le ao fa le lea o ao papai sa pai e sa moa. Ia ai a foi lo to lua io sa vea ba tu ta longa o tama ma tu o le nga fole mali to ia mamalu mai tu sa mau mai tu wala wale vanga ngai tu la fal ma lo to lua fata ma mau lo o tu o le nga to itel fata lo fa tu ia te ole tina ta lo fa la wa fionga siata io e sa ko sila I sia un fole o lo ko ngai se la pa sing Io, o manatu e avatu fa pene. Ona e maua lunga ia te au lo fio mai. Ia walanga o ke musu kalango isi ku walanga atata no le samala u e fa na u lo manava vai ane fa fonga samo. Ia e ata o fo ia tu o mare lu e dia o le wa e tiu fa mantala o ai manatu. A fio mai mantala mai o a o lungo la u porokalame. Ai e uia o le ta porokalame na whaatata mo lo fio mai awa sauanga na tutupu I le vaitaimi. Ai o e iei I nei I tūlanga o le sailinga manuia I New Zealand. Peitai. Ua ta o tōrua tai mama tila whainga e peo le tala e whai teini o seo mantou motu. Ia ua ta o tōrua fo I tūna mawhata. Wa umanatu. Tātala no mua lava I ngai whawhika uria kukupu ngai New Zealand I seo tātou watunu. Ia male kau kape nganga mai ngole au fio mai lei sa mo ai ngaruenga tau apu matulanga o ngaruenga fa vaitaimi. Ia ona ta si foila ia le tulanga. Ai e amaringi aso se fai loa le seunga ma fai lo fonga tia me se foi or sila mai moa sa moa ia I fio anga po sa o ia ngi ngu ke kau vavala ku ai pele ai. fa ptai lava mo sta ndo anga lai isa o malele ala sa ndo anga ia fa ptai ma na ia le yas ma na ia le la mana ia foi le tau le nei aso. Ia ma lo le foi le ona sai vai ane le fita fa fonga sa mo me sila matana nofo. O le news la ka amaka mai ia o ko kongo ma update. Ia la ka fa ngangan ngang fa ngofi mala ulo miti le ma sa fa ia ku ngai.
O le tamatonga na sau na o mai ngaluenga whawhaitaimi. Tau ngā apu nei, New Zealand, whaingoia whapenga. Alu ka whau o tā whawhau i lalo i le pito nuu e ta o Blenheim. I lalo i le pito i lalo o New Zealand. Ia ua whaika whau ngai pionga masangia i tupulanga. A le mea la ua kupu. I nga ua o ngā ua le mawhai o na tau fiofi le vevela o koko le wari ia. O le mea na tupu ia ua whai ai ma veve singa. Ia o le mo le ta ua mai li poti ale Herald ma tātou newspaper New Zealand nei. E whapea o la ua lokai leo leoni ia li i kengi e awhiangi kengi. Lau le ta ua suafa o kengi. Aina on whapea nātu. Ia e toa se fulu i la tou la ua arrest wa ka lokai leo. E masalo mia. A o le ua umai leo la se kasi ngai o li inga sau inga ruenga whaavaitaimi. O le asona nafi. Nga maku wa i ka lepe a ier ko akele o le mauto tupulanga talavou le whakasa te lofo i e nawa e sila fia. O le aunga lava le atasi. O le nau mare puru nau o le loto. E fia ku ua Samoa ai o mai mo ngā luenga whaavaitaimi. A le ua kura i meriko ai ngā whaale tonu e ui o le tangata nu o si o tātou motu o le tātou uso la fo tu o feitonga. Ai e le lope o kai au o i ngei au ia ka kukai au. Se whaisau sau noanga, o le a se whahenga i sofi na ngalo i le nei mea whare lawe utula i mai. O la ua whautuanga. O ai uma lawa fia mana o e malanga mai i le paitaimi nei. Ia tau wala lofa. O le pia lava le mafuaanga o mea uma. Ma ia tau tu le inu pia ia tau whea alfani. Ia i loa i lesi. O le mea moni ale na a whaitau te whea alfani. Ia, e kokea mai fo ingei tau te whea alfani i le nofuanga tau te nofuai. Ai a whapia kokea mai kokea ngupia. Whamuli. O le pia lava le mea le wala inga sipisi e ka ai kangaka. Whaftai lo fina ngalo, o le ala le o fia i wa e au mai se fina ngalo o mātua. I le lātou fo i pito la au le sila mai, a miso le tapu inga, wa o le mea le o kula i mai. Ia a whai e whaile, ono wa wawela o poka la mele i au te lela o sa ili linga i tu atu o patatua i le uso fo i pole sunga, le ali i tonga leu maliu. Ai a whai e whai se to o lua ma se whanau i konga. Ia wakaku wa aila tātou. Ma tango fia lau sau noanga i le tūlanga lea o le taumawhaina o le awa. O au fo i utele tari tonu utele mana au fo i promote lungo sa o porokalame i ali tūlea peitai. Ia o nā tūra whare tangata o no fo i lea, o laulava fo i lea mea tō tino whaitalia. Ia le tūlanga ai o te i oe ma o tari tonu. O malanga i e o mai Samoa ma tonga ma tu motor Pasifika whaavaitaimi. E o mai i lalo o ai inga ma tu la fono wa uma ona tuturima. O ke roe kasile si kura fongo o leu te malama i ai. E le kakaunga hoi whare kalapu whare whaafia. Wa o le tua inga mea la le tura i mai. O la sofina ngalo. E te io hina le vaenga. O te le io hina. O la ufautuanga. A whai wai sa uni te malanga mai inga inga. O lo wa inga e maua mai ai le. Lea le whaatununga. Matima inga. Ia whaalongo i o mātua. Pauana le mea. Ai saulo i New Zealand. Wa e whai wo. Wa manga o ke alu ke ka whao. A wale tu le mele na poloa i mai mātua i ato o mai. I ato usitai. I pūle o tō wharwhainga luenga. Lau talatu lea. Whaftai e tō le tina sau. Mātango fie. Leanga e mana i alo fina ngalo whaale tina matua. E whautua ina fo i wa le tele au le au ngalu e whawai kei mile o mai. O le tupulanga. Ma i la tō talavou. Ma le losi waile o mai ta māman tina mātutua. Ia avatu whautuanga e mai se a whai o le mai mua mai ko akelo i la tō le Samoa. Lea e fia malanga ma fuafua e o mai ngaluenga whaavaitaimi. O le upue masania i a uruta whenga e se le futia visi nganu. E fo le ngangu e masania i le pālangi whamai. Wrong place at the wrong time. A whapeanga e sau. E iale me ngā pise monge oso. Ioi. A tātou fo i e whapea. E manga ia le miki ngongi ngai apa fo i e kai whao. Lau whaatanga atu e tai malanga i le latou whale le ngofo. Arua ia ngā ko whaapa ua moer kai malanga. Oso lo markamanga whaamonge oso. Risi au wari whai mai. Kako whipunga le pāri le ma kako kia koe le mamau ale papulele. Ia le ala o atu. O tupu mai tūlanga whapenei. Ia a whapea o le tau fotu mai sau. Kau ngā apu ai ke sau marku ai ngā mentality ngā polo toi ngā mawhauwhaunga.
sa ilo lo makua mako malolo ai malolo le yangi lalo ile awete na no fo ile ya ai ma wele penga e o se tatlesi update le na o le si vai ngalo na lua ua se taitalinga le fe pasia inga o le aka se fa mo le al tatu wa camera crew kui foi lunga se ele o le video ma fa manu lua lo vai lunga na wasi se le fai ua o tau fia le video le vanga le ona e ili tu langa o le ngangana o tele manga e fanga ai le to e tau alo vao por kalame asia tamar tau tai ele anga o uia faiva o lo pito va ma fau tua o le kau ke o lunga social media kasi le va nga e piko sili nga fia fa le nga ina lo tamali anga se sila mai la o pasi so ko ka ngaka ko le akale tu mai lungo le tattoo screen le time le alu la play nga maka le nga sirfia fa mo ale le ile nga valenga ele fa fa ipe nga e u merkau au o sita mala fa sanga mai tau konga ile au vai vane a olunga fo yo le ava pe ona eta ua so por tai ele o so por ka mai kiki tu lo por le kiki il tanga tamatua e kusalava fo ipe suafa pele suafa ele o ka ua mangi suafa makai le akalea pau le ata le vali mai ua so por ka kala kiki tamatua o la so na kopu ko vai kai mi ya so ia le atu ai nga va o so poutu ya faafetai lava mo le fesili o la'o o laga ma lo'o vaai atu i nei mea o tutupu e le'i faapena o le taimi na matou i ai kasi lava i le faatonuga i lau fanau o lau fanau fo'i o lou aiga o lau fagau e ala mai ai amioga lelei ma amioga lelelei ae afai o lau fagau i lē a'oa'o ia o atu lo'i tua failoa uiga le fetaui ma le mafaufau pei o le mea ga e o'o i ai faafetai sau mo lo finagalo malamalama e se yo le manga yo le sau o se finagalo mai se tangata ua matua le soifua ma kausaga ona fana wina le tele o nga tupulanga ia me se ko ro ma ku ku aku ni sona yo walo ia ile la kiki le ale e te lo ina wo mata matai tu lo wa le upoto ia te umaranga matua yo ino tu lo sa mo le nga wa upe e yo uso matua i fo ia wo ma ku ku manga ka po le ale tau ile ma fau ma ka ile lang yo leita se pe yo pe la ka kuno pe la ka ku ia yesu pe la ka kango lo ka mala ia ai o le talia ia nga makua fa mo le pakakuinga le kiki le osito ina le tau ia a olunga fo yo le ava e lua la fo tuanga fi avi ma tu me sa fo tuanga fai ka me iro le ma fo anga ma le ngo o tio ta program o lo fo tuanga mo e ala ia yo tu tamama tina matutua o lo fi ingo ma kamai fo me tala tu si o ku fa ka se o king fangu ka ia mo ira a faya wa ilo wala ngai foi le stanga tamatua mai ane ya ile o ia ele matapia sa nga mana ia ai ile sitanga tamatua pe fia o so ingu ka makilai mai ane le o ia foi la puanta ma fainga ia wata ia ono tutupu pe afa pe o le ono tu fatasi ku ai nga le voi ka kaunga ia a fai fo yo le ato fili ia o tu langa le fai o i senga ruenga fita e kaunga fai singa fia matulanga loa le leile tu ai ngā tai e te eva iai. Tausi ma malu matulanga ia o le ale o ngai koe fai ingi fusi ngā muli. Wa e mawhainga fai mai, ngā koe whako ese si kamare, ua pua ina i le ala. O le ale o ngā, ua lau manu ia, ua tala noa ina i le ala. Whakuanga la ale mo tangata mātutua. Kamai ki laiki, aua ne isopo i le vā. Aua ne isopo i le vā. E fo ile si mau e masanino o whaalongolongo i fai mai. Nga oro kama maro ki nga o ke ava ia oro farongo so o ia kambai le ai o sia ka o ia ngoro kama maro ki nga a se upu ai o ki le mama te ro la utala sa o le nga ka mai ki foi le salamo la nga te ro la utala e a uru ta fenga ai se le futia ve singa o le wingo la utala e a o e fa lele ai a fia ai le tamali ango sa mo la nga le fa penga le ute o fainga mea ya samo sa la fa mtana fa sa no ngai tulang o le vale a sa e mo i lava le sa no anga ia o la fa tu e mo i lava lo fina ngalo i me ne o tama ai no ma fa na ele o se me le wa e ona nalo ba sopol ka mai kiki lo tama
Awa le se ava te aloloa. O lau whautuanga la ia o tau tamaiti. Se tu maule ava mar whaalo alo I tau mātua. O tau mātua e maua mai ai tau manuia. E maua whamai ai fo I tau mālaia. A lau whautuanga ia o tau whaamole mole. Awa ne I tau tali upu I tau mātua. O tau mātua lava. Ole kofa ia onga mbonga I ko wolanga mai le waleba. Ia. Maro. Ia, ale nā whawhitai, nā ua sau no atu ia le tina matua o le maporo kalame. E ui ua whaiva ese alo pepe I le nei vaenga ua po ia fo ila u whawhisiri atu ma le amainga o saufina ngalo I vaenga I update. Ai le o le vaenga nā leona u whaatala ulatu. Ai ui o lea, e a u teiloa o lo fina ngalo, ia ua ave o se ua e whaalano ma ave ave. Ile nei poro kalame e me sori sila mata no fo Samoa. Ia whapelea, o le ala aka ua kule mafuanga tau tino le solo le tamaloa na fuai. Ia. Ona si I mai le fala si ngata o le ainga sa ngau I fale ai. O lea o le alo loma le whaato ese ngā New Zealand. Officially. Ia. E whaako ese ma wha mo lalo le stona nei. E tu sai o ni amionga mangianga le fetaui. Ia wa upu ia vi ai. Ia le manuia sa whaatinoina. Ina yo tātou ainga, mana yo tātou tangata, e le ngata o Samoa a o le Pasifika. Sa au tova a mai, mamalanga mai, e whiwhiria New Zealand, e whai mō lātou ainga, mō lātou watunu. E su e ei manuia o ainga, I le vaitau o le tasiiva, fitu sifuru. O se tasi o nei te nā, ma nei alo tamali o le hatunu. Sa ili malo mai, o le te nā matua, ia sau, pisa o loro te tau roanga fa uminga loro suafa. Ia le na. Sau pisa fata. Wala fio nga o fenga. E ile ata le o tapena ina. Wa uma foi na tapena ina mai le pasia mai le vainga foi le faururu ia ile tangi ile na ave. Le fio nga mai tai profesa ia Lupe Matasila Meilani anai. Ia me se fo le la tau vainga le taua o le Pacific Panther. La tau fo ia o tau sa tai muanga le kaimi o le vala au le ngā taimi le o leo mawhainga. Lea la ua o tapena ina, e ko ke sila mai iai. A mai a au tau ke ese, sila e ngā mai maka e le ngana wha Peritania, te loe e tau whaila fo I sisi taimi, e whaali liwina I le wha Samoa. Ai to e sila mai ai le whainga sa whai, o lo whataratara noa toinisi. A mai a, o le a ofisiri ngia, e ia ofisiri e o hai nisi o tūranga. Ke rofo ngai ko ke whataritari mai ai. O le a ofisiri ngi ai le tina I tusa o langona, o whaalongona, o niona manatu, e o ar kai mi foi lero ko si lele ko fia. Ia sa fa ia tu loble e o yelo fa si pe a foi mai. Ai usila mai moa e se fulu minuti o tatou kiripilea. Mai moa mare totoa fai mai singa o kala manga ia. Sui ke fai kala leanga si. Ia, mama moni me o lo fanga, ia se mi o fa leo. Ia I le tina matua nei. Ai sila mai Samoa. I whainga ia ngā whai kako. O si whafo, mai mo. 50 years ago, the Polynesian Panther Party burst out of Ponsonby intent on revolution. The dawn raids, tenants' rights, police brutality. The Panthers changed the way New Zealand treats our Pasifika population. So why are they still fighting? Here's Mark Kreisel, and a warning, there's some strong language in this story. 50 years ago, New Zealand, the quarter-acre Pavlova paradise. It was all right if you were white. They're not us, we're not them. The racism was blunt, overt. We can't educate them, they're not used to our way of life. Let's keep to our own British stuff. In your face, especially if your face was brown. Bunga, nigger. I grew up with savage. I just felt it in the stares of Palangis, whether we were in the bus or walking to school or even in the classroom. Carloads of people that drive past and yelling out things like, oh, go back home, you bloody coconut. A reverend, a musician, an associate professor. Original Polynesian Panthers. Once a Panther. Always a Panther, yeah. Ponsonby in Auckland, 1971. The central urban home of the largest Polynesian community in the world.
The government encouraged Pacific Islanders to come here because New Zealand was short of workers. We were pretty much viewed as units of productivity. Our humanity was not a part of anyone's vision at the time. The place Alec Tuliafor grew up in was not the latte-sipping, European car-driving, multi-million-dollar villa Ponsonby of today. It was a slum. Many of the buildings were, if they existed today, they would be condemned as unfit for human habitation. The family exists in conditions which would make most New Zealanders shudder. Yes, this mice comes out from underneath here. And the community felt harassed by police. Do you regard the police as being the white man's police, and not your police? Yeah. A young Tingilau Ness copped a few beatings. Some of us were picked up, put in the cars, in their police cars, taken round to a dark end of the street or alley, beaten with wet newspaper, no bruises, and dropped off. I tramped on your walk, sorry. Just for doing what? Just walking. Injustice, racism, oppression. I was angry, bitter, and I felt really rebellious. At some stage, the Polynesian community was going to fight back. This is where we had our very first meeting of the Polynesian Panther movement on the 16th of June, 1971. A 16-year-old Milani Anai snuck out from her family home to join a revolution. I didn't know what to expect, like gang guys. I was terrified. Some of the Panthers had been in gangs before, but this was different. Was that the day you became a Panther? I think so, yeah, because it gave me another direction, like it gave me a hook to where I could perhaps find my voice in terms of the unjustness of life. No guns, no drugs, non-violence, fighting the power politically. We realise that if there's any change to be made, it needs to come from the community. So up step the Panthers. Yes. The chairman is a university student, the secretary a machinist, but most of the executive and of their membership is drawn from high school students. America's Black Panthers were a big influence. The Polynesian Panthers borrowed the philosophy, the raised fist salute, the berets, and the black leather coats. Black leather was expensive. I never got a black jacket until later on in my life, Mark. I couldn't afford. Tingilau Ness, a Niuean New Zealander, joined after his high school told him to cut his hair. I had an afro, and I was called up to the headmaster's office one morning and told, get a haircut. Ness, get a haircut. Traditionally, Niuean boys can't have a haircut until they've undergone a coming-of-age family ceremony. And I protested and tried to explain to the headmaster it was our Niue culture, a sense of pride and identity which he didn't have any understanding at all about. 16-year-old Tingy and his afro were expelled. The Polynesian Panthers took him in. We need people like you. We're out to help our people. And that's what got me, to help my people. There was a food bank, a tenants' aid brigade which stopped forced evictions, even their own newspaper, the Panthers Rap. We were doing things that nobody else did at a very, very young age. A homework club for the kids, a Christmas party with presents. This is a sort of a display of the power of the people. By ourselves, we're really nothing, but we try to encourage the people to get up and act. We took petitions around, we did concerts for old folks' homes. The Paremil Remo bus, we went there and talked to the prisoners. If we are to talk of lawbreakers, we must take into account those who have been parties to the breaking of the law. David Lange, well before becoming Prime Minister, helped write the Panthers' legal aid pamphlet. If a policeman doesn't have his badge on, he can't arrest you because he's not in full uniform. If he doesn't wear his helmet, he can't arrest you because he's not in full uniform. Little things like that, because they were just jumping out of their cars and, hey you, come here. That knowledge translated to power. The Panthers took it and formed the Police Investigation Group, Pig Patrol for short. We followed them around. We didn't have to do anything, just be there to watch, which stopped the police from picking willy-nilly
Pacific Island and Māori people off the streets or coming out of pubs. But the Panthers' first line of defence was the military wing. I was part of the military wing, which is Polynesian Panther members that were prepared to step outside of the law, ready to be arrested, confronting the system. Ready to fight? Ready to fight. You were a good soldier? I think so, yeah. This came to the fore during the infamous Dawn Raids. State-sanctioned racism in action. State-sanctioned terrorism. With the immigrants, that's the problem that we're facing. We've got too many of them. Between 1973 and 1976, successive governments cracked down hard on immigrants with expired visas. Did they say what they wanted? They wanted to see, how many people living here and if there's any overstayers. It seemed like we were the majority of overstayers. We're not even. The majority of overstayers were white, and they were from England and South Africa and Canada. If there was any doubt about who we were, the Dawn Raids nailed that up for sure, that we are not New Zealanders. Well, I don't like this word raid. The police minister mightn't have liked the word, but that's what it felt like to the communities being racially profiled and rounded up on the streets and in their own homes early in the morning. Not being sure that when I walk out my door and I am going to be stopped by police and asked for my credentials. Just because you had a brown face? Yes. The Panthers came up with their own solution. The reverse Dawn Raids was to show politicians what it felt like to be Dawn raided. Members of the military wing turned up outside government MPs' homes at 3 in the morning with loudhailers. Bill Birch, come out now with your passports. And what did he do? Well, repeated it again. Bill Birch, come out with your passports now. A couple of seconds, the lights came on, front door opened, and we all jumped in our cars, piled in our cars and took off. Not long after, the government called off the Dawn Raids, but the hurt and shame still lingers in the Polynesian community. There's been no apology. What would it mean to the Pacific community if the New Zealand government apologised for the Dawn Raids? For some, it would really help ease the pain of the memories of those times, and not only the memories, the actual experiences that people went through. The Panthers' next battle, the 1981 Springbok Tour. South Africa's apartheid policy, the embodiment of racism. Non-violence wasn't going to cut it this time. I was prepared to go to prison protesting against apartheid. That was the beast. No matter that it was rugby, it was apartheid. It's death to us. New Zealand went to war over a game of rugby. Tingy was on the front line outside Eden Park. There was thousands up and down here, yeah, and we were at the front, being Patu squad. The Māori and Pasifika Patu squad and the police's frontline red squad went at it. A full-pitched street fight. We fought them. They with their batons and us with our shields. Hand-to-hand combat. Hand-to-hand. That's Tingy with the silver helmet and the Stop the Tour shield. How serious did it get? It was like kill or be killed. Tama tu, tama ora. You stand, you live. Tama noho, tama mate. You lie down, you're dead. So we fought. No way we would allow apartheid in any shape or form. Tingy paid a price for that day, convicted of rioting, unlawful assembly and fighting police. Ia ale nasa mo kofi olai. Iwe kofi fi. Ulota ngutu fama ile ke ia risiro makua ma ko usava. Ma ofa fo ile loto. Le zato utanga ima sila. Ia ile kilipile pole video la titile ile atati fanga la titile. Sa tu fatasia. Ia ila tole sa fatatela no tuai pe yono o ta yulu wai le fina unga le mai le tele o tausanga. Ngo usau ni usila o le tinasa. Mo ai o kele sau fo yo fa alongo I kala anga o tulanga le ile fa longa lanu ai ro ofisili
Se tatara no le ale tau sanga na to ai tau no mai ai ni usila. Se amata mai tatara no. Whaftai lava mo whafsili. Nau sau ne ia se te mai le ono tonu. Wow. Ia na tau no mai le wa a mātou i o i vanua pai. Ai le iese malai wa le i Main Creek. Ia ina nau tau no mai ai. Mātou loa mako North Craylene. Williamson Avenue. Na tau no mai la tulanga wale fesiva mau ko ki a se fulu tau sanga i tu atu o le vai tau lea. Ia mo. Se i faila sau ngonga wale la mana ia o mau ai ma se tanga te fai mai se no so no fina ngalo i tu atu. Sa kupu ngai fai lo ngalangu le temina to ai tau no mai. Se fai so no. Ia whaftai lava. Ele i tupu. Pata a tupu a nei meana tupu no on Maldun. Nei le palemia le ngo ia Maldun. Wow, lo no winga na to ai tau no mai o lai so lo ngale ya me o mai mo ya ile o ye se fai lo ngalan. Sa o le. Le la o palemia lo ya o tato ta o wai le ka nga kir nga me o lo o ma tanga ta ya le palemia sa ye. Se fai la sau no nga ile tu langa le o le fai lo ngalang. Langa o le nei upo se upo te lero na winga. O ani va ainga sa tutupu ile taimi le ile amatanga mainga inga ua fa malosia le fainga fa ai longa lanu pe fa fai longa tangata. E mo ni lava. O aso na wa fai la wa inga na fai le ono fit. Ma no lo folo la ile ainga lo o mato ainga. Ia alwa ai fa na la o pepe tu lo lava le o le teine a. Ali. Ia a te ole tau sanga le o le ono iva. O lo ala e Voma, le si pepe. Le si pepe. Ia. Kusala ai o lola wakasi kau sangal nga o akulo ya tesema. O la e fa susul pepe. La fa susul mai kai la pepe. Ai watu tangata tu i ka ku i pela ka ni sa malan mako fai ko a. Aui. A mantua o asa na le to tele yo tangata la mo te no fo mai sa mo te ngal wenga. Tangata le ai ngon mato ainga. Ia le napo o nga lo fisio kiki o la tintitimba o mo fe alu wai solo le lo pala la me la fai ai oso kwale si overstay el mako fali kombo kapuki o le kapuki le lo potu la fiai nga wa kwa mai le maua nga maua mai le so ina le to no kapuki io no winga o ko so fai nga leo e o tu mata ifau o le ale nga luenga ta ifau e fai tu lo o leo ki fi fa fisiria kula wa nga ile upu mo farongo mai sa su e ta ifau longo winga e moni la fa no nga leo a foi le mena na le no tu lunga ma fisik kiki wo hatu mai le so song il kaput ala e te tonu le sita malo overstay e moni fa ma oni na ye ta e fa una wat a o ma fa fe o tu tau fia o fia lo malama va nge fa fonga samo fa fe nga lo e leo nge tangata Pasifika ia ipe pe o life fe o ai pe ka unisi o la o le mea pe o le falfenga luenga i lo atu ai a le mea e si le na le watu va vea po le lua po le tolu ke ninga nga watu ai ka ku i fai koko ama langa ko e tu sala le mata a inga nga lu kali o fe o male a inga o lo wa ave tanga ame uma tanga televen ave ngai ia lava la ko ia lava o isi o le ai masin ele ito fo i mai masis ito ono na ave o le aso tau si la fia pe ai to mana tu o ele tina wa le ku pur kai mi mo nga ko wai sui lo le pare mi e fa makanga ka wa fu i se ale ko inga fa inga male to inga fa to fa inga inga ku ngi me wo fa ka nga ka wa fu ile van ele ai pe fa pela o fa longo ko kele sa mo mai mo nga luenga lele a isi tangata le ingi nga luenga New Zealand so wa nga fa longo yai wai ka kele ya su a pa wale mea o kipoki wo sa mo e tu putu langa lea o la uia a fa fasili a fa pe te finga ngalo ya ele e tu putu langa lea o manu ia o pe pa New Zealand nei tu langa le nata ni le aso to mana tu pe fa o e mana tu win o te le sa o fa pe sa ke overstay ia mali no sa wa o yang o sa wi ba fo ngai lalo ia va le nga le o fuka la le pa se le o to fua o so furu sa mai sa mo yusi ia o ko fiola ai le mai fiki sa ngai ia okay so nai malanga la fo ile le fa ateni te fao
Fatina ia. E mafaina e fia pe fia te sauno ina o le matua o lo soifua i le vai tau pe afua ku ia io la le fisi dia io tau sanga tamile nei ala fisi o le are ia o ki ro ke minga a esa vani pe ia nga pe la pe o le esi pula fo le ia aftai lava ia o asa na se tau o la a tolo sufitu nga tolo sufitu ya o ke topa ai mo sabe a sistema ia ia o kai mila na e sauno la ia ua fa manuia le tua failo ainga matulang le o sui le pale mia failo mangei o sofa inga se e fa matala e se mai le vaenga le o ani tulanga sa e fa fe i lava o e se mai le o aku le va vea o se te mita to tala no ile tule fa fe la walu le ngaluenga peke savali po e aru le dairy matulanga fa pena nga se fe nga vai kai mia wa fo ini me no tutupu nga se te ala walu o manga ave tangata yang a watu fa malo si mai fali nenga watu a ole mea ia lo fe alwai e lango kile ko fenga luenga o kausi kamai ai fa fea le tulanga inisi overstayers o te lona o Samoa ma nisi o atu motor Pacifica e moni le fa matalanga le fa mai ele yang ngoi le au pala langi fo i mai America walanga mo le silafia e le fa pia e pala langi ringa e ngofo mau ya la ia dia e mo tasi le vaenga tono manino e pala langi mai America a peletania e moni le tala lea ngasili yaku le au overstayers ma le au le no fo mau mai atu nunga ngai lo tatou Pacific e mo le sau noanga ke le akula overstay mai sia tunu ai wa fa ya nga Samoa se i tala noa mai se e fa so mai o le tina le tulanga le ngo fa rongo fo mai a mau e leo ai fa felo lo ai ngai le taimi lea o la fa fasili tu lo ngai se kai mi nga fa mo ai fo ye leo pe sau le fale wa yeni tulanga fa pene ona o le tulanga ilona lanu o le pa tu lo fa fonga samo ele ai langa o mata ai nga ia ai ke sila fia fa pe se pa lang ia le se pa lang ia ai le o Samoa ia ai le fa ia o yo no winga ka malo e pai ka o le ngan fengo fi ia nga sa o le ngan ngai fai fusu anga wa se fele longo lo no winga la tula le so fai ngai i lo mota fo ma le to fa le ile taimi ai sa usio ko ro ka kala mai o hanga le wari e fai lo ko e ngo kau fea ko fai vonga fa pe se mara wala pe o le se fainga se fa matala mai le fainga o to no fali o mai le mo e mo ia o mai le mo fi songi solo mai le mai to ono tanga tale ai no mata ai na ave it's ono usala e mo e ko lu e mo ta ile draws me o ka poki lava au isi vangi mai e mo mai pafu ia wa o mongia e tau te fa ata la fonga a o vaonga ngana ia so uma su ere me o la linkia wa langa wo fe malanga wo fe me ai no winga la o le ka pokia o le ka mai ava noa e ngo mau e tangata ia e fa pupu uai malafia e ono sao ai dis sao ele se singa sao ma wala fa kai le la wo mo se fa tar fa tai le wo mo wa le ngai kanga mo to fa ngai ko va ia kanga kai mingo ise ko le ai ele to mai na va to ma ave ya Samoa talo fa ele to mai ai o ma ia lava e ma te tala noa ya la pe fa ma to le tina kalo fa ya pai wo ki ya wo a le wo misil ma to ma futanga na ia mana tanga e to no le tanga tana ave Dalo fa o fele vai a panoa o New Zealand sao to fa mautu ai a fe fo ise tu langi nga mikosili ona mafatia i fenga fa i longa lanu wale nga luka ko mai o tara o mangele o fele pito nu o New Zealand nga makua i mafaku ai fenga nei o mangele ma i o tahu mangele mo tahu ia au te lo fo ele na mau ni si fo yo ila to wa to tele lo fo ke ronga fa solo nga i city fa nga ale vaenga le ana i Grayling ma ni si o e pa walo wi loa wa la tan ma ta inga tala no mo fo ile ia o la e ma wala kan o la ile pa ia tangata na e lo ai me ia tutu dalo fai lo no wing o le si vaenga no fa longo fo ile ma ta tia pe o le ta o ma ta to wata le Ponsen P le si pito nu lena ai la tata no pela o mangele o le sa e temile ia mangele o mangele na ye ni temi fa pito fo ile le pe
o kuro le kai mi o fe me fa ka u fa ke me me ke wa a o le alto inga o le olanga sa ya I fa fe solo fe wa se fe solo no o tele fe wa o ke le overstay ya la la o ke ha wala we fa ma to fa ta even male ma to ainga a ona tangata ia le fali ele fa to fe wa e ala o le tasilas ya nga lo isi tamana wa mali le na ave fo ile na lo ai fa ta o tahu ai nga mana va mali fo fa ta mo ai la kwa ka vale le loka ya wow loka ya sitama ma avakua ma ave ya le to la tu ka ma to lo ale tala o bili mai sambo le wo sambo a fa fe le tu langa fo ile sau e ngofo maulo to olua se fa ke inga ai fai fo isau fanga ale wo mo ka ika over e se kai me ka ko mai fo ile le o ngor vai se fana pele ai avakua ya o mai sambo ele ai la langa o tangata no fo ya mato e o fastia uma ia wa mato we no fo ma e sa wala ia lai ai o la sa tau fa longo ia ile vai tau fo ipa fa pe e te toe tau mana tua nga kau ia singa vai liu fo ile le kau koe apo mai ia ile tangata lea ua maua e ova ai fa pe o lai ua maua sanga fa ngau ala ngofo mau ia se kanga ngofo pele ai ela vea e kiria uma ko ia ele ma fai to e au mai ele to foi mai fo le fale o le va tu ngane na fa sa wa ia sa mo mali ia lava ai afa pela ke ru ku fa ka inga le wa eli pokia si na vai tau e over e wori Amerika e pala langi e nga kau ia se ma fo le mar tu la fo no e kau si aking pala langi nga pe ma kwa misi ato na tu lang na o sa moa na ka alu tala we lo tau le ven ki kilo ko le ven o la lafti o le o fa ingoa ina nei fainga sa wanga matulanga o le Dawn Raid I lona fa Britania ina a fa yo ke ma fa se fa sa moa e kaula lakai o le o so fa inga I le tai au popo o le tai au sengi po o taimi e le o ma fa wina o kaimi mo kwa mo ngasi o le aso usi la fia ai se a wala fu ingi o fa inga nga kai ai le wa kule mo kinkinyo le la manisi o taimi langa wa tele tangata e overstay ele mawal mahenga ia leo e pawali tai me mo ai o le va ve a o ngai wa ko lo na o makua ngase mo tu wa ngase le ai watu la ma kai fa o le me o kikila le so songi me o kai fa so songi solo e nga mawali le si va nga le ka poki e mo ile le la utala la fa tu ala ofisili le nei la ngona wa te loa ona o fa ngona sa mawala vai o ele mapu ma le mapu sanga fo ile le ono tulanga o lea o yelo so tanga mau tu o maua o manui nei a o lau va ai ma lau sila ia ina ua suengi nei tai fau na yo tatu tangata wa sila fianga e fa ngai tai fau sa mo tu lo sa mo lau fa fonga a le wa suengi yo tatu tangata o le aso la ngona ile vai o le kai mi ngo fa ma tala no wanga ma tsainga no bo ta ma le aso no so ele ase se le malingi lo iwata ile mea na fai e makele I ma fau inga le atupus nei mea nei po na anta tala noa ma fikangi singa I kanga ka kusa o lako whaangau o nai mātua ma lato whanau ia wa amela tama ai le o le ke le iloa le mea a fai o kwa ile iloa le mea a fai ia tusala awa ule no fumau ma mato a inga ma le tua fina mato a inga e o matou fai faatau wa le fai na fe wa ile o pasei e como matou fale wa fefi a wa tu la o so fa inga nei o so pe o le la korea sio con o fale e ine me o le mota e fale anga ina mo no su engi solo ai ko e fai fo e kamangi pe a umanga nga yo inga de ai pa wale me o le maile le ma malisi me o le tu inga pe o ka ku inga wa kama fo ile ka ku I wanga ku I forma poku le no ia ku ia o so mai lu si tinkikila ai o so ku malele o ai la kwale mai le song I ka pokile
La ia lisi to ina. Na eva ai tino lava o la fasili. Na eva ai tino lava rua kuare ka ifau. Ole ngali mai vai ane foi e aku pe la ku o ia. Leng song. Ia pe afa pe maua o ela o kongo poko o anga ia ka ifau e fai ina ia lo ele leo la ia ka ngaka. Le ai nga sosongi o folo fa per ka ifau. Ala ku lo ale. No, esa. Ia la tu ku se file mu ka ifau. Nga o mang sosongi ngo folo fa per ka ifau. Ala ku lo leo. Ka kalar ka po. Kala ia la fa pe mai ele. O le whaero ilo lea kai whau. Kusa lana whaero ilo lea. Ia, ua langa le te gora tūlanga lea. E wherua inga o ngā sosongia kua o lea e kau mangko inga mai kongo le lau manu tangata mai e ngana whaingo fie na ia manino le tātala noanga. Ngō whoro maraka mai nga. Ia ae ua ta uatu i leo. O le i. Ia. Da fio lai. Ia mapakia. Ono o le tātai mi ero o toi ma mauti rope toi ruani au whawhisili. Ia. O le a se I whaisau sau noanga e se mai le taimile na ta ua le amatanga. A o le a se tūlanga lau a lunga e o mai la vai lea so. E leo e peia o le ata pupula I lo lava mawhau e ka uro le whailonga lang. Pei mua kongi merka manga I lo mawhau. E iei se vaenga fo I lele na tutupu. Ia. Au te roe umakali ka le ta telefoni o ke por bokero ayo vidi mai se ola la manga la mana o le faina la le fana le ai o le a le tulanga a le a fo le a ka ulo ton rate ta ul failonga langu o le a se vai ngai mo ka ulo ma fo fa e faina e sa uno ai ini sa wanga I kele ai e la walunga e se memory fo le lo e tau mana tu ala va mai metele le ai o awe o lo wala ngona pa wale le mea na e mata utia ia te au ole kei milenga o atu I tangata e suela overstay. A o se sia mea u tele I. Na iai sau loto ina ua mahe a lea, lale umi o lea tua ina sa wanga, lea se mai lea le tausanga, leo te tau ili fitse fulu. Fitse fulu. Ina ua uma lele pa inga a Maldun. O Maldun anga ia ke le fisoa inga ngea Maldun. Lea le inga le faso la fafo inga o tangata. Ina ua mai ala na paia inga o lo tau fia tulitulia nga isi nga vai pangua nga faisa nga fako esenga nga kau fako esele li inga I vai nga penga umoro pa upo le ale tulanga nga yei o mai le sfenga malu le ai ile ilo e maldu faisa fako esenga le ai ai o le ala le vai taimi na iloa ua tainga mali e ua mou mali e tulanga wale koe su ea mangisi o ua mai ala taimi o mordu ma umar maldu ia e pewo o file mo tangata no wala kule spale mi fo por long ia okay o lo fa fasili o te no ma fo faula fo if tutu na imuni ya o se manatu pe o te fasili ngia le tulanga le ona e le tulanga fo ile taimi au e yai ma ai filo ai fo ile tulanga o nei fo isa wanga na tupu ya o se lo toita e fia inga ua mavai aku nga kuava makuvasa a o saua I lava le folonga nga e fia kala ngoa I ngai mea pe na teu pe se loto ti nga ia te oe matulanga ina ua o mai I le vai asole nga ke ngei a o le I whaalau I loa ina e le pale mea tamaita ia Jacinda Ardern lea ua mako I loa nga mako se o le aso langona na saumele na vaitau e mo I lava e le mwhainga tea ele fai se ese mena tu e va vala mai ai tu no lo ma fau pe ai se a ai le ngia sala tangata ia no mai fu so ngo fai I tu no falo a inga ma ava tu ngi tai fau ele ai so e no fo pe le lot ele ma fai ngalu ese e pe yo o se ma ila le lo fata le fai ko ia visia le awa ia o mai ar kai mingi le ai leo whaalau I loa te maitai pāne mea ua to ele ua lātou I loa ua lātou se Mano. O le ase tūlanga I lo whina ngalo e kau a veo se vai malu e kau unga I ese ai pe o le haso whina ngalo ua tau fia le loto whawhitai lava ua matu watu ua o fia ua le mena iai I ke ngō whamalingei me lo whaku Ile lo poi la tala no ia masia ia le menga happen. Le wo matu atu. Le fo fa kula kinki o pe fia.
o ke fialu le keimi le whaifako e senga, ke fia whaalongoa. Aso tōna i nei, maenga nā le whai ue le tā whaataranуanga. Aso tōna i nei, o lea, o le maua mai ma tātou a wanoa, maua i fo i lewa noa le tauta iai. Ia ai silia o nā wanoa uma, ia o tau. Sa whita i tunga, ma whisaua ina whao tota e whita i tulou, e pe au mauma o le ngata i whale, e nā fo i ona pō. O le asau langona, e nei te, mo e fia la e aru e ke whaasanga e ui e la le koe, la e le whaasanga i le maula le ana tutupu ina i vaenga, ia ai whaia ia si, ia Jacinda matulanga, a wa e look forward mai fia o le a mo wala no te a wa ia i lea whainga fo i o le ceremony po le neia occasions o le whai. Ia malo la va siata, o le langi lo fia, o matu watu mea ngai lo nei loto. O fesili i kengi. Kau ke fia alu. O ke fia alu ali taimile whai whato e senga. Te fia iai. Ai o fia lava o whaatala noa ina ni mata upu. Wa ke kalangoa pia lava. Ai le ai ase fufu. Ai le ai mau i ele mwhainalu e te malo mawhau. Nisi o au woma, nisi o aingo se auto o lua, se auto tonga tulau fo i matulanga. Sa ave sa mo nga nga po nga ia nisi wa ko vai ko foi mai manuia mai nisi o awala pe o ele ko mai lava etasi o maliu le leva na maliu wat to e mo malo na awala to e mo mai ya fa mo nga le bi ele li la o fionga sau pisa fata ya va tu leva no muli le fa sau no ia ona fa mai ai atu le o sau vai nga ia mata fa to fa wa o fiar fo le fali o emotional le vanga le ia mo wa fo te tapena ia e tu sai foi o proclame la sua tai amori so fo nga ile fiafi ai fa so no nga o le a se fatu e te fia fa ai loa ile lava loa mai sio ila to ma to nei na muli mai ni usila o ma ko se e ma o malie o i faleceu io o matou e vai le lau fau mandu ai e se mai aso sa nga pati ai le folonga o le a se fa malosi ma se tu ala lo e se fo se fo tuanga mo le to tele o sam fa ftai lava fo fa silia siat e le se si langona e to ma ya na ale ngona le fia mal fa nga etia o ma pe o ma tu o se avenga na ilota ita nei fat ya wala to ai fa fitai lava mol por kalame o fia lava lo por kalame asiata ya fa malo lava ia fa fitai tele e joritina i manga ia ka ulangi ngale e langona ile ma fa o le ata por kalame le ni bang o le fiafi fa fitai fo i le fa va no ina mai o lo taimi ia ai mai se fo i o le tulanga ile ma eu fo i o le toa ma le toa o lo topo lo fina ngalo e ma fai yo na e saulang o le ya nginga i pe au ngalu le e malunga o penga te failang la fo e sila sa anga le tapo inga ai mai se o le fita fa afofonga sa mo le nei vanga o le programe o le tauta iai ia kauka iai ia fa fai wale e se lava le ngo le programe ma tulanga fo i o le fa tauta inga sa auto iai laso e le o le ute i o fainga mea sa whanau manua i le tua. Ina ia i fo se tua mafa filima lai. Ea awa fo i le whaato whala i ngā le atunu. Tōro pūlo le tamai tai whaipu palemia. Le fionga i a Jacinda a Dern. Ia ki rosi e la kuisak pai kia pea umar COVID. Nga whailo so ngō makai. Ae e le whaititia ngā whaafitai moli fo i le fionga i le li minista o tangata atu motor Pasifika. Ia au pito su a William Seo. E ngata i lea o tama whanau mata mali i o Samoa. O loo i tonu o whainga upu. Ia e mai se fo i o le malai o le tāna mamanu. E li poi ai upu whai o le malo ni usila. Whawhitai la tau tau longolongo. Le whangaloina fo i le whawhitai whaapitoa. I tātou Pacific Polynesian Panther. Le fionga i a Lupe Matasila. Misa tau veve me lani anai. Ia me se fo i o le fionga i posunga le whawhenga i a tole a foa. Alec. Ia manisi lava o outou. O i la tau sa asa ina manu o le taitai au.
a le ua mātou se ei wharamatu le ua mātou sangi whamanua ia ua ngao le land mea o le vaalele se wale mai whafo malaka ak whafa si aki le lei ioi ka ke vea fui pia whaivi mai mana maka o ke pārangi a ka ika ioi ia upe ua fia le nei vaitau ia o la whamanuianga o le talo i le atua ia whafo le varu soifua me se fo io whanau ma no fualo foi whaftai mo le fio mai lungo le tāporo kalami ia Samoa o le tautai a eluna le nei vaenga o le afiafi ioi o le ase la manga ua sala ia ua pa o papa ua le tauta mali e lau whaafongafongaanga mali a whenoa poto ale tautai ia e se le antu yama o moonga o se ula pe o le talai la au monongi o le vao mao o Samoa ia iei se fatu e pa u se le lei tupu mola whaafitaitele o Samoa malava po fele te maua mai ai le ma proklame ia si ufonga malo uleo foi si ufonga o le fionga nei ia tu o male udua iali mai ane o nei tu taurangi a faisa e ngā pātia i taimi ia e o mai lava i le so whaftai i le tua le ua utu lautangi le ua whako ese e o whato ese ni usila e ui lava foi e se atu le fatia ualu e me se foi o le fuata ma le lousa iai i tūlanga o sauanga ia ai whaftai le tō whata talo le tō whaua whainga mālo le leipa le nei o na pōmane nei fui vai tau le soifuanga ia lea ua fo manu ia mailangi e tusai o se tali ia lea ua fia le fina ngalo le tina nei karosia ia umar whako esenga ia e mawa ngai ponges ia e kau fia pa mo ngai le fainga ia tua patatua ia ai mai mawa ke le ke fango fo mau le o vaste le nga le la wa to e lave mai ai vanga muri sa o tonu wala le na awa ola fu na tata le winga nga luk fa ko le i de fa pe a mo wa ma fo fongi fu di se woni fa pe la wa le claim la se kupia se kinga so ia ai o le vanga taua pe no fa yatu ave ia langa o le tala le tusi pa ia fa mai e mafono tanto li liu o le faasala e fai ma fa manuia tato tiro la ile na vaenga afa o se tulanga fa pe o se faasala nga fai nga yo kako kanga ka ya ngoa ma se ave ia o se fa manuia e tupu mai ai se mea lelei mo o ma ia a le fai e sau wa le ma waini tulanga e ko fa le ai fa le o ngai ainga ma me to tino fa le anga ngai ngaongu ai a uma ene taulu ai ngofo mau uma i ka ko ulengi se lau pase ia fa mai roma peke oh my good boy asiata fale malu pio vaoliko ia ai mai sore tato pokalamo o tauta ia elo fa te male ma futa mai la lo manu vaoliko tia yele I love you tato felo ai la so taiao ia tai toilo so fua ia maso ora vai tauta ia e tau le lima ai wona ngalo tau le tolu so ngai Lorenzo ma le proclame o le talanoa ia i soifua maloloina Pacifica Health so mai le tau le fa te mai tai ia pe le tau sala le ia pe ma le plute po talanoa ka le lima le afoleongo kasi pa i lungo le tauta ia soifua me manuia God is good all the time